Naimbag nga rabi yu amin kakabsat, kablawan kayo tinaragsak nga oras yu amin nga buibuy at live streaming tayo iti Facebook. Pagyamanan tayo na Apo Diyos, nga iso tinangted kada tayo iti daytoy nga gundaway, pagdayawan tinagan na, babayan ti panangusar iti daytoy a programa iti media, ministry iti Northeast Luzon. Awisin kayo manen, agdengeg ken sumakdo iti parabor nga nagapu, kadag iti nailangitan nga kankanta, ken mensahe nga nagapu iti nasantuan nga surat. Kunay ti Roma, Kapitulo 6:23. Yan ti parabor asagot ti Diyos, iso ti biyag nga agnanayon, gapu ken Jesu Kristo nga Apo tayo. Awaten tayo kuma, ti sagot ti Diyos, nga biyag nga agnanayon, gapu ti pamati kadag iti karkarina, kadag iti linaon ti Biblia. Kagayang ken kakabsat. Mawis kayo manen, nga dungeg ken adalen ti sao ni Apo Diyos, ken ti panggep na iti panagbiag tayo. Tultuloy tayo iti panagdingeg ken panagadal, tayo iti nga may sentro iti tema Bridge of Hope. Mamisan pa'y naragsak nga rabi kada tayo amin. Na Apo Diyos ti mang bendisyon kada tayo kagayem ken kakabsat. Lord, I come to you. Let my heart be changed, renewed, flowing from the grace that I found in you. And Lord, I've come to know the weaknesses I see in me will be stripped away by the power of your love. Hold me close, let your love surround me. Bring me near, draw me to your side, and as I wait, I'll rise up like the eagle, and I will soar with you. Your spirit leads me on in the power of your love. Lord, unveil my eyes, let me see you face to face, the knowledge of your love as you live in me. Lord, renew my mind as your will unfolds in my life, in living every day by the power of your love.
soar with you. Your spirit leads me on in the power of your love. And I will soar with you. Your spirit leads me on in the power of your love. Agkararag tayo. O Diyos, ama nagayat ken amami anasantuan, iyabkas mi iti panagyaman mi, iti income pinagaywan kada kami, iti naldaw-aldaw, ken iti bendisyon nga ipapaay mo iti panabiyag mi. Palabasam ka di o Diyos, dagiti nagbiddutan mi, ken punwam dagiti nagkurangan mi. Kat kasamet apo nga pakawanem dagiti basol mi, iti panunot, balikas, ken iti aramid, tapno si kami ket maikari nga makikan ka. Dawaten mi nga rid o Diyos iti presensyam nga makiadda kada kami kas managtultuloy ati nga programa mi. Bendisyon nam amin nga agpaset kang runaan iti speaker mi ken dagiti mangawat iti sasaom. Bendisyon nam apo dagiti tumultulong dito nga programa. Agyaman kami nga rod apo, tain kam namnamaen, iti karim nga handa kami pulos baybayan kan panawan. Dawat mi amin dagitoy, iti napateg anagan ni apo mi nga Jesus. Amen. He came to earth to live as man, that man might learn to live. Look upon the Son of God, find light and life in Him. He taught the sightless eyes to see, the lifeless lips to stand. We learn compassion's miracle, a Jesus gentle hand. Look upon the Son of God, for He has marked our path. Look upon His perfect life and follow Him in faith. In every word, in every deed, in every joy, in every need. Look upon the Son of God. Look on Him and live. He walks in perfect holiness amid temptation's bar. He bids us walk in righteousness, unwavering and pure. The sinner found forgiveness in His words of welcome peace, as we learn to come with hope before the throne of grace. Look upon the Son of God, for He has marked our path. Look upon His perfect life and follow Him in faith. In every word, in every
If really drunk the bitter cup of agony and pain, thus we yearn for strength to say, Thy will, not mine, be done. He bore the unrelenting load to Calvary for us, so may we learn to bear with patience every lesser cross. Look upon the Son of God, for He has marked our path. Look upon His perfect life and follow Him in faith. In every word, in every deed, in every joy, in every need, look upon the Son of God. Look on Him and live. Look upon the Son of God. Look on Him and live. Naimbag nga rabi ayaten nga gagayam ken kakabsat. Ada tayon iti maika 5 nga rabi iti panagadal kadagiti sasaw ni Apo Dios. So daytoy iti maika 2 iti maudi nga topiko tayo kakabsat nga inline iti tema tayo iti daytoy nga lawas, Bridge of Hope. Ket ni Apo Dios iti makadadda kada tayo itatang agundaway. Ket iti nga kanito sakbay nga agtuloy tayo iti maysa nga topiko nga napauluan, the end of the world, wenno iti kamaudyanan, wenno pagtungpalan iti lubong tayo. Agdumog tayo man ayaten nga kakabsat itin tayo pa nagkararag. Manakabalin ken nayat nga Dios amami nga dakat sa dilangit. Itagay mi o Apo iti naimpusuan nga panagyaman ken panagdayaw ken ka iti daytoy nga oras Apo ti rabii. Kadadalin mi Apo ti maysa nga topiko manipod kadagiti sasaw mo Dios. Dawaten mi nga idalan na kami maminsan pay babaen ti nasantuan nga espiritu. Ipay mo kada kami iti panakaawat ken kinasirib. Agsao ka si bibilig Apo kada kami. Kat kada kami nga anak mo nga makangeg ken makamo wenno makaadal kadagitoy Apo nga sasaom. Ket mapatibker iti pamatimiken ka. Ket may sagana mi iti biag mi iti madanin Apo nga panagparang mo. Pakaunem dagiti nagkuran ken nagbasulan mi. Amin Apo dagiti dawaten mi iti naga ni Apo Jesus. Amen. The end of the word, kakabsat. Mano kada kayo iti maragsakan wenno madanagan, nya? Maragsakan kayo ba wenno madanagan kayo no ibagada agibusen iti lubong. Idi basitak pay kakabsat yan. Ibagada kakabsat na daggingined mangmangig ko na dakan no gimgined daytoyen iti gunaw kunada kakabsat. No da iti napigsang bagyo ibagada gibusen daytoyen ukom daytoyen. Ngem kadagiti tattaw nga agibagbaga iti kakasjay adda iti panagdanag kadagiti puso da. Kakabsat no maamuan tayo nga daytoy lubong tayo ket nganganin agibos anya tirik na tayo. Naragsak tayo kadi wenno adda iti buteng iti panagbiag tayo. Iti daytoy nga rabii ibagak kada kayo kakabsat. Ngano umay iti gibos iti lubong agragsak tayo ta iti tiyempo iti panangisalakan ni Apo Dios umayen. Iti daytoy nga rabii kakabsataya at
kahit kung nga ibingay iti maysa nga pakaistoryaan, iti napasamak ijay Phuket, Thailand. Nga idi December 26, 2004, na angay wenno napasamak iti maysa kadagiti nakalalinggaget nga pasamak iti lubong. Isu iti iti panakapaadda kakabsat iti tsunami nga isu iti nang layos kadagiti na dumaduma nga luglugar iti Southeast Asia, included detoy kakabsat iti Thailand, Indonesia, ken iti Sri Lanka, ken uray pay iti India detoy kakabsat. Ngem ijay Phuket, Thailand, iti maysa nga beach kakabsat daya, adda iti maysa nga ubing sadyay nga agay-ayam along the shore. Ket idi nga makita na bigla nga imababaw iti danom, no, imatras dayjay alon kakabsat. Ket nakita na pansin na ni apay umat atras met daytoyen kunana. Gem napanyan ti panunot na nagtaray isu na kakabsat ya, inbaga na kadagiti naganak na kunana kiniinang na, mama, umay iti tsunami, umay iti dakkel nga daluyon, pumanaw tayo ditoy kunana. Winarningan na ni mama na, ket ni mama na in pablaang na mo wenno binagaan na, winarningan na dagiti tao, hundreds iti dayjay nga beach kakabsat. Kata niya pimanaw da napanda iti adayong kenangat-ngatong nga disso kakabsat daya. Ket pagamamuam imay iti dakkel nga daluyon wenno tsunami nga nang layus kakabsat iti shoreline nga kakabsat iti Phuket, Thailand. Apay nga ta iti dayta nga aldaw December 26 kakabsat, ket dagiti tattao awan iti natay kadakwada. Hanga dagiti daduma nga luglugar kakabsat ya, Sri Lanka, India, ken uray pay iti Indonesia, adda dagiti casualties na apay nga iti dayta nga lugar Thailand awan iti natay kakabsat. It is because they heed the warning kakabsat ya. Adda iti warning nga inted iti maysa nga ubing 10 years old kakabsat agnagan iti tili, no, ni tili nga isuna iti nang warning kiniinang na, ket ni inang na winarningan na dagiti tattao. Kadagiti tattao edi nga diningay dadadya nga warning na isalakan da kakabsat awan pulos iti natay. Now, apay nga ta kasano nga naamuan ni tiling nga tidayjay nga gundaway ket umay iti tidal wave. It is because that day before nga mapanday jay beach, nagatenda rin na iti klase, iti teacher na, ket ni teacher na diniscuss na may papan iti tsunami, nga signs nga adda iti tsunami. Ket dayjay nga gundaway nadingeg ni tili dagiti warnings kapsat. Ket idi nga nakita na iti personally, no, personal na naimatangan na dayjay nga pasamak, and she believed, no, kadayjay nga saot teacher na. And so what happened na tinaramid na winarningan na mat dagiti ayaten na iti biyag. Now niya po Dios kakabsataya inpaay na mat iti warning kada tayo sakbay nga umay iti panungpalan iti lubong. Adu dagiti mabasa tayo kakabsat iti nasanton nga surat, no? Aglalo iti Matthew chapter 24 kakabsat. Makita tayo ken mabasa tayo ditoy the warnings wenno dagiti paglasinan iti yaay niya po Dios. Adu dagiti agkun ko na kakabsat ya nga iti lubong kanuget magibusan daytoy babaen iti panagbetak iti wenno panagsabog iti nuclear kakabsat ya, nuclear bomb. Ket adu kanu dayto isu kanu iti mangperdi iti lubong daytoy. Isu kanu iti gunaw nga kunada kakabsat ya. And others believed nga iti lubong kanu ket madadael babaen iti panagtama iti asteroid ditoy lubong. And others says, kakabsataya, others says that iti lubong ket madadael gapo iti climate change, kakabsataya, iti panagbaliw iti klima nga
dati iti North Pole kakabsat dagiti ice ijay ket agmelt da nga isun iti mang layos kakabsat dagiti ice no agmelt da nga isu iti mang layos kano iti lubong, isu kano iti gibus kakabsat iti lubong. Deta iti bagbagana. Now, those are but predictions kakabsat but when we dig deeper, no agdwell tayo kakabsat no adalin tayo anay imbag iti Biblia, dito'y tayo nga masarakan ken makita iti husto nga panungpalan iti lubong. Now, dagitoy nga pagilasinan, ket mangted kada tayo saan nga iti buteng, no ket di addaan tayo iti niya, iti tibker, iti pakinagem, ken iti namnama kadagiti paspasamak kakabsat. Namnama nga masarakan iti sao ni Apo Dios. If we have known these signs, no maamuan tayo dagitoy nga senyales, ket maawat tayo dagitoy nga warnings kakabsat mangigan tayo dagitoy nga warning, dagitoy nga pakdaar, dagitoy nga balag kakabsat, katanya natirami din tayo na we should flee to God. Umasidig tayo kini Apo Dios kakabsat, ket dagijay sasauna iso iti petpetan tayo, ken bigbigen tayo, ken patsin tayo. Takunayan nakakabsat iti maikadwa nga Pedro chapter 2 verse maikadwa nga Pedro chapter 3 verse 10 kunayan nakakabsat, ta iti aldaw iti Apo umay akas iti mannanakaw iti rabii kunana, the day of the Lord will come as a thief in the night, in which the heavens will pass away with a great noise and the elements will melt with fervent heat. So dagiti banbanag kakabsat dito'y lubong katanya, mapukaw danto agmelt da kabsat, marunaw danto amin dagiti elemento dito'y lubong. Isu na uray no kasanot kinapintas iti balay mo ayat rin nga kabsat. Uray no kasano iti kinaadu iti kinabaknang mo dito'y lubong. Amin dagita mapukaw danto into umay ni Apo Dios. Takunay na both the earth and the works that are in it will be burned up. Amin dagiti banag dito'y lubong ketanya mauram saan nga rod nga husto DJ prediction da nga iti lubong kano ket magunaw when no mapukaw iti lubong babaen iti layos saan no ket di iti lubong ket nya madadael saan nga gapu iti layos no ket di babaen iti apoy. So no apoy nga rod kakabsat ket awan iti ibati na daytoy. Takunan na iti Micah chapter 1 verses 3 to 4 kunana, for behold the Lord is coming out of his place. Umay ni Apo Dios manipod iti lugar na, he will come down no bumabay so na and tread on the high places of the earth. The mountains will melt under him. Uray pay gayam dagiti banbantay kakabsat ya. Ti kadadakkelan nga bantay dito Pilipinas isu ti Mount Apo. Dito iti bungalubong isu iti Mount Everest. Dagita dadakkel natatayag da kabsat nangangato nga banbantay nga ululyen ngem into numay ni Apo Dios amin dagita it will melt down. Tanyo kabsat nya marunaw da gayam dagita, and the valleys will split like wax before the fire. So magudwa ko na it will split like a wax before the fire. So daytoy iyaay ni Apo Dios kakabsat katanya maysa nga nakabutbuteng kanino para kadagiti awan pamati na kini Apo Dios. Ngem iti yaay ni Apo Dios ket bendisyon kakabsat kadagiti anya kadagiti anak na taditoy lubong kakabsat ket anya na nalakaaya iti wenno naragsak kadi nga adda ka kanayon ditoy lubong agbibiyag iti lubong nga pagnanaydan tayo napnuan iti rigat kakabsataya, sinaay ladingit, uray pa'y ni patay, saksakit kakabsataya. So, dito'y lubong kakabsat nga pagnanaidan tayo, ket po nasento ni Apo Dios dagitoy, uray pa'y iti coronavirus,
nga pagbubutingan iti tao itatal iti pandemic lipasin to amin deta ni Apo Dios pukawin nanto amin dagita kakabsat because the coming of God is a blessing kadagiti agururay ken kuana. Lipasin to ni Apo Dios kakabsat ya. Gibusan to ni Apo Dios, puuran nanto ni Apo Dios asino dagiti uray dagiti banbanag ditoy lubong dagiti dakes uray pa iti basol ni patay am amin dagita pukaw to kakabsat. It is Psalm chapter 12 verses 5 Psalm chapter 12 verse 5 ken uray pa iti chapter 10 verse 18 kunayon na for the oppression of the poor, for the sighing of the needy, para kanino detoy nga yaay ni Apo Dios para kadagiti na oppress dagiti maidadadanes. So no maidadadanes ka agkamatali ka kini Apo Dios isalakan na kanto. Uray no adto dagiti mangmangigam nga uyaw ken ka itatta no nga magmatali ka ta umay ni Apo Dios isalakan na ka. Tiyay ni Apo Dios agpaay kadagiti anak na nga si agmatmatalik ken kuana. For the oppression of the poor, for the sighing of the needy, now I will arise, says the Lord. I will set him in the safety for which he yearns, to do justice to the fatherless and the oppressed, that man of the earth may oppress no more. Takunan na pa iti Matthew chapter 24 verses 30 and 31. They will see the Son of Man coming on the clouds of heaven. Makita danto nga iti anak, iti tao umay, no? Manipod kadagiti ululep kakabsat with power, no? Adan iti kinabileg and great glory, and he will send his angels with a great sound of a trumpet, and they will gather together. Kunana nga umunginda dagiti isu amin nga tao nga mamati, no? Ken kuana, and they will gather together his elect from the four winds, from one end of heaven to the other. So manipod adinuman iti yan mo nga suli dito'y lubong kakabsataya. Into numay niya po Diyos dito'y iti dakkel nga namnama tayo. Adinuman nga yan tayo into umay niya po Diyos urnungin na tayo nga sangsang kamay sakit. Itugot na tayo iti langit nga sagsagana na. Ngem asin tupay kakabsataya. Dagiti managdakdakes, dagiti agtultuloy nga agbasbasol kakabsat. Ay pay anya ti mapasamak kadakwada. Nga kunana iti Revelation chapter 6 verses 14 and 17. Inggan iti 17. The sky receded as a scroll when it is rolled up. No into no mabistrad kakabsat ya. Aglukot kunana, aglukot iti langit, no? And every mountain and island was moved out of its place. So maiyakar gayam na ya dagiti isla. Kita nyo iti gapo iti dakkel nga gingined deta kakabsat gamin into numay ni Apo Dios adda ti dakkel nga the big one kakabsat ya. Nga hanpay nga napasamak idi daytoy. Iti pakasaritaan iti lubong deta nga dakkel nga gingined. And no addan to dakkel nga gingined uray pa dagiti bantay, no, marpuog da kakabsat, no, maperdi iti lubong kakabsat ya. Amin nga patakder marpuog da kakabsat. And the sky kunana receded as a scroll when it is rolled up, and every mountain and island was moved out of its place, and the kings of the earth dagiti ari kakabsat ari iti nasyon na dagiti dadakkel ken uray pay dagiti babasit dagiti nabaknang ken dagiti nakurapay kuna great man, the rich man, the commander, the mighty man, every slave, uray pa dagiti adipen, every freeman, dagiti nawaya-wayaan, hid themselves. Anay naramid da? Naglimming da, dagiti bagbagi da, kadagiti rukrukib, kadagiti banbantay kakabsat, and said to the mountains sanati kunain danto kadagiti banbantay kuna agtinag kada kami gaburan da kami kuna da kakabsat aya taapay mabuting da gamin kadayjay anak iti tao kabuting da dayjay Kristo kakabsat nga agsubli nga umay kakabsat aya. Fall on us and hide us from the face of him who sits on the throne and from the wrath of the Lamb, for the great day of his wrath has come, and who is able to stand? Asino iti makabalin nagtakder iti dayta nga imatang niya po Dios. Saludsod kakabsat. Nakasagana tayo kadi nga umay niya po Dios. Addanto kadi
iti tured tayo nga sumango kini Apo Dios. Into no may iso natin may kadua. At daan tayo iti panagbuteng kakabsat aya. No haan tayo nga inaklon ni Apo Dios iti puso tayo. Ni Apo Dios nga idi imay kakabsat isuna iti umuna nga daras. His first coming imay isuna just like a gentle lamb kakabsat aya. May isa nga naamo nga karnero naayat kakabsat. Ket daytoy inton no agsubli isuna kakabsat aya. He will come with great power kakabsat aya. At daan iti pannakabalin. Ket kun anatirami din na Psalm chapter 46 verse 9, He makes war cease to the ends of the earth. Isuna ti mangyeg to kakabsat iti kapya. No ditoy lubong nga ayan tayo itatta, awan iti panagkakapya. Awan iti talna kakabsat taapay, adda iti aggaapa, aggugura, mga traidoren da ka, anya pa iti arami, pagsasauan da ka amin nga kinadakes, no? Agda iti gubat kakabsat, awan iti talna dito lubong, but when God will establish His kingdom, ipaay nanto, ipasdek nanto, iti a peaceful kingdom, a kingdom of peace kakabsat. Iti Isaiah chapter 25 verses 8 and 9, dahito iti ragsak dagiti tattao nga agururay kini Apo Dios sa kunana, He will swallow up death forever, and the Lord God will wipe away tears from all faces, and it will be said in that day, Behold, this is our God. Ni Apo Dios, ni Kristo nga urayan tayo kakabsat nga inton no umay iso na iti may kadua, anya tirami din na punasen nanto amin nga luluwa tayo. Wow. No, apay nga iti tao agsangit, apay iti tao agluwa gamin adda iti sakit. Nakakabsat niya. Agsakit, masaktan, pasaktan iti puso, malabit kakabsat niya. O kaya nagpasina kakabsat niya. Dito'y lubong na dati natayan awamit agragragsak no gadi ada iti ladingit ngem inton umay ni Apo Dios punasen nanto amin dagita nga ladingit dagita nga luwa kakabsat. And iti verse 9 ko na, we have waited for Him and He will save us. This is the Lord we have waited for. We will be glad and rejoice in His salvation. Agragsak tayo taumay iti pannakaisalakan. Wow. Hantayong agbuteng iti maikadua nga panagparang ni Apo Dios kakabsat. Taumay ni Apo Dios nganya addaan iti pannakaisalakan. Umay na tayo isalakan. Manipod iti dayjay nga unget na kakabsat tayo kadagiti managbasol. Isalakan na tayo manipod iti dayjay nga pannakapuor. Gamin dito lubong to kakabsat kita niya. Mauram to daytoy kakabsat. So, dagiti tattao nga they are so busy building, no? Houses busy dang agpapabaknang kakabsat ket awan tiempo da kini Apo Dios, they will be caught unaware. Umay ni Apo Dios akaslaman nanakaw to kakabsat ya. Ket iti Jeremiah 25 verse 33 kuna, and at the day the slain of the Lord shall be from one end of the earth even to the other end of the earth. So nagadu kakabsat iti anya iti papatayin to ni Apo Dios. They shall not be lamented or gathered or buried. Dagidjay to nga nanglaksid kini Apo Dios. Saan nga nagmatalek, saan nga nagpamati, saan nga nakaklon kini Apo Dios akas manubot ken mangisalakan daan at mapasama kadakwada, they will be slain, mapapatay danto kakabsat, awanton iti mangipunpun kadakwada. Taam amin kakabsat nga managdakdakes, matay danto kakabsat, they shall become refuse on the ground, kakaiwaradan to kakabsat. Kita nyo man, ti mapasama kakabsat yan. No, daytoy nga Dios, no agururay tayo kini Apo Dios, anatirik na tayo. Adda iti panagdanag kadi, when no, panagragsak. Excited tayo nga ta? Excited tayo kadi, kabsat ko? Iti yaay ni Apo Dios. No adda iti mapan agabrod kakabsat, ayan. No adda ti agabrod, kuna na agsubliak into no kastoy. No, umayak, agsubliak into no kastoy. Aldaw kuna na dating atawen dating aldaw umayak to agsubliak anya tiriknam, you will be excited kakasaya mariknam
nga ma-excite ka padpadaanam siguro matiaramidem no isaganam iti balay mo kirkiram ti amin nga suli no papintasem no agdalus ka kasta ti agsagana kakabsat no ta excited ka nga mangsarabo deje chocolate ka de haan nukit deje tao mismo yeah. Ragsagen tayo nga makita tayo deje tao deje ka pamilya tayo iti panagsublida. Ngem, kadagijay awan iti pamati na kakabsataya nga handang ikan kanu dagiti warnings, dagiti signs iti panagparang niya po Diyos. Anya pampasamak kadakwada, intun umay niya po Diyos sa mabulagada. What happened next? Parusa kakabsat and not salvation at all. Revelation chapter 1 verse 7 kuna na, behold, He is coming with clouds and every I will see Him. Amin nga mata, makita danto niya po Diyos. Into no maiso na ti maikadua. Uray pa'y dagiti bulag, gayam kakabsataya. Uray pa'y dagiti bulag, maluktanto dagiti matada, kat makita danto niya po Diyos. Uray pa'y dagiti natay, kakabsataya. Dagiti natay, kay ni Kristo, makita danto niya po Diyos. Because nothing is impossible with the Lord. No? Biyagin nanto, nakasanay na adal tayo iti naglabas nga rabi kakabsataya. Niya po Diyos into no umay niya, iti maikadua ko na iti 1 Thessalonians chapter 4:16, for the Lord Himself will descend from heaven with a shout, with the voice of an archangel. Nga adan iti anya iti may isang pukaw na iti timek iti arkanghel ken iti trompeta ti Dios ket anyat mapasamak into no pagunyento ni Apo Dios na dagiti pagunyento dagiti angeles na iti trompeta na uray dagiti natay ken ni Kristo bumangon danto nga saan nga niya saan nga zombie kakabsataya no hanya kasla dagiti mabuybuyan ano kuangay ka dagiti undead no dagiti zombies kakabsat no they will be changed no from glory to, no changed into from mortal body to immortal, from corruptible body into incorruptible one kakabsataya balbaliwan to dayta niya po Dios iti apagdarikmat to lahing kakabsataya. So iti Matthew chapter 24 verses 23 to 24, 26 and 27 kuna na, then if anyone says to you, look, here is Christ. No, danto ti agkuna kakabsat before the coming of Jesus Christ kakabsat kada niya adda dagiti agparang nga bulaan no ulbod nga Kristo. Kada danto agkuna makangeg tayo to adda ni Kristo sadyay. Ngam kunani Jesus kakabsat war ni nakadatayo haan tayo nga patsyende jay. Do not believe it kunana kakabsat ya. Ni bagada adda jay ni Kristo adda jay paddad no adda ni Kristo adda ijay kawayan haan kakabsat ya. Antayo nga patsyende jay. Tani Apo Dios umay kat amin to nga mata makitan to isu na kakabsat. For false Christ kunana false Christ and false prophets will rise and great signs and wonders to deceive. Agarami dapay kadagiti dat lag. He even iti kabusor kakabsat ni Satanas mabalin na agaramid kadagiti milmilagro kakabsat. And mind you, kadagiti maududi nga laldaw, agaramid ni Satanas kadagiti na dumaduma nga milmilagro kakabsat. But take heed kunana kakabsat aya, if possible, even the elect no uray pay no ni iti kabusor ni Satanas katanya alilawin na uray pay dagiti napili narod kunana. Therefore if they say to you, look, he is in the desert, no dayso na jay desierto, do not go out. Ang kayo nga rumrumuar nga mapan kitain ni jay kunana, look, he is in the inner room, no or dapay iso na jay anti kaunggan nga kwarto ako na lang kakabsat, do not believe it. Hantay nga patsyende jay kakabsat. Tapay, kunana, for as the lightning comes from the east, no aggilap kakabsat iti kimat, iti miyanan, kunana, from the east and flashes to the west, so also will the coming of the Son of Man be.
Kastan tumot iti panagparang ni Apo Dios kakabsat panagparang iti anak ti tao ni Jesus. Inton umay isuna no because the earth is round, na bilog ang mundo kunada kakabsat no adadtoy kayan ti bangir kada adamot de may sa dito'y bangir inton umay ni Apo Dios pareho kakabsat no ni adtoy nga nagparang ni Apo Dios makita mo't dito'y bangir kakabsat apay nothing is impossible with the Lord. Every eye shall see God. Inton umay isuna iti may kadua. And He will come kakabsataya manipod kadagiti ululep. Nagbaba isuna manipod langit. Makita tayo kakabsat. So the signs, no, amuan tayo dagitoy nga senyales, no, give the warning. Ibingay tayo mat dagiti warning nga naadal tayo. Dahito nga maadal tayo itata kakabsataya. Hanyo nga kupikupan na ito, hanyo nga sarsalin, mabalin yung ibingay, uray pa'y kadagiti eten nyo iti biyag. Ibingay yung kadagiti eten yung asawa, ibingay yung kadagiti anak yung kakabsat. Tapno iti kasta, naragragsak tumatlaing iti mapanlangit no buo, iti pamilya kakabsat. Flee to God. Umasidig tayo, kini Apo Dios. No? Inted ni Apo Dios dagiti pagilasinan iti maududi nga alaldaw sakbay iti anya iyo umay na iti umuna nga Thessalonica chapter 5 verses 2 to 4 ken iti 6 kunana for yourselves know perfectly that the day of the Lord comes as a thief in the night. Umay akaslaman nanakaw iti rabii kakabsat for when they say peace and safety ni bagada kunana talna ken kapya Anati pukpukaw deta itata kakabsat. Talna. Ngimada ka di iti talna itata. Awan kakabsat aya. No makangigantay deto in talna ken kapya, then sudden destruction comes upon them. But you, brethren, da kayo kakabsat, no? Awan kayo iti sipnget, so that this day should overtake you as a thief. Therefore, let us not sleep. Hantayo nga niya, maturog, kakabsat. Agpuyat garod. Pastor, di kasano nga di kanayin ka, puyat, di agsakit kami. But you know what? It's not literal nga na, dati nga nakamulagat ka, patnag, kakabsat. But, be watchful kadagiti, so amin nga mapaspasamag dito yung lubong. No? Han mo nga, i-disregard dagiti nga signs, kakabsat. Dagita nga senyalis iti panagparang ni Apo Dios. Let us not sleep as others do, but let us watch and be sober. Agbalin tayo kumanga anya, kunana, detay managmasid kakasataya, kadagiti pagilasinan. Nakitain tayo itatangarabi no anya dagiti na dumaduma nga pagilasinan. Nga inted ni Apo Dios sakbay nga isuna umay kakabsat. Sign number 1. Umadado nga kinadakis. Nakunana iti 2 Timothy chapter 3 verses 1 to 5. No? Iti may kadua nga Timotyo chapter 3 verses 1 to 5 kunana, but know this, that in the last days kadagiti modudi nga laldaw, no? Umay kunana, that in the days perilous times will come. Umay dagiti napegad nalaldaw. For men will be lovers of themselves, lovers of money, no? Managayat da kadagiti bagbagida na ayat da, ano, ayaten da kay da iti kwarta, no? Boasters, proud, blasphemers, disobedient to parents, unthankful, unholy, unloving, unforgiving, slanderers, without self-control, brutal, despisers of good, traitors, headstrong, haughty, natangkin ti ulo na, no, haughty, lovers of pleasure rather than lovers of God. Kayat da ay ayaten da launay, kayat da kadagiti ragragsak kaysa kadagiti, no, iti kaysa iti ayat da kini Apo Dios, having a form of godliness but denying its power. Kunana kakabsat ayan. May samaysain tayo detoy. Kadagiti mod uding alaldaw ang kunana iti nasanto nga surat umadado iti kita iti dakes. Tapay dagiti tao kas kunayan natin nabasa tayo kakabsat aya. Dito nga teksto di 2 Timothy. No? Lovers of money. Agay ayat da kadagiti kwarta. Anya ti kay ti tao itata kwarta.
kakabsat aya. Aggaapa da gapu iti kwarta, agpipinatay da gapu iti kwarta. Nga kunada awan kinabsatan no kwarta ti pagtutungtungan, nga kunada pa yung kakabsat aya. Lovers of money, disobedient to parents. No idi dagiti mga batang 90s nga kunada kakabsat kay maysa nga kasi laeng iti naganak idi kadakwada agtaltanladan niya no adda ti bisita no pumanaw da ngem itatta no da bisita dagiti ubing payen isu payen ti mang-entertain kadakwada no kunam mo kadakwada kunada mo nya sumumbad damot no kunam nga igat bautan na kamot nya talaga na kwada ngay kakabsat dagiti ubing itataya hindi na gaya ng dati noon at ngayon. So may nga paggilasinan data kakabsat iti anya iti may kadwa nga panagparang niya po Dios. Unforgiving sandangan niya dagiti tattao kakabsat ya kadagiti moduding aldaw awananda handa nga manag pakawan no dumodaw apay nga nga narigat ti dumawat ti pamakawan ken uray pay dete mangited iti pamakawan kunada or awan kinabsatan dinni bandaan kunada kabsat pakapitan mo pa ya awanen uray agkakabsat payen iti pamati agdidin narumpayon kakabsat aya unforgiving no uray pay uneg ti pagtaingan kakabsat aya natangsit da dang agpipinakawan kakabsat aya agsisina da no kwa gaputan da agpipinakawan kanya-kanyang pingganen ugasam ti pinggan mo ugasam mo lata pinggan ko kanana agluto ka kanin agluto mo la kanin kanya-kanya kabsat divided. Why? It's because of unforgiving spirit without self-control. Awanda iti anya pagpipigil pagtitimpi no uray pay ti ngiwat kakabsat aya awan ti panagtimpi na daytay ibagana lataya hangatakful kakabsat uray mapasaktan nati mapasaktan kunada pay kakabsat aya no basta na ibagakon without self control uray pay ti pandangan kakabsat iti tao itatta no iyawis mo iti pangan kadakwada deta iti kay ti tao itatta pangan kakabsat aya aglalo itatta nga lockdown no na dagiti dito nga tiyempo iti pandemya ti tao itatangay ket ti pagayat na makan di ba pangan iso nga dagiti after quarantine rimwarda before and after nagkukuttong da edi rimwarda naglukmeg da why ado nga pangan kakabsat without self control lovers of pleasure rather than lovers of God no iyawis mo iti panagadal iti sao niya po Dios basit iti agrisman kita nyo kabsat aya ngayon iyawis mo iti ragragsak kayat daday ta kakabsat aya no so increased evil sign number 1 check sign number 2 panagdakkel wenno panagado iti panagbuteng kakabsat aya increased fear no dete manay nayunan nga panagbuteng umadu iti panagbuteng kakabsat iti Lucas chapter 21 verses 25 and 26 kunana there will be signs in the sun in the moon and in the stars and on the earth distress of nations with perplexity the sea and waves roaring men's hearts failing them from fear and the expectation of those things which are coming on the earth, for the powers of the heaven will be shaken. Nga kunana dagiti iti puso iti tao kadanya umay iti panagbuteng taapay dagiti mapaspasama now kaano laeng hangko mo no last month ba nagkaron iti eclipse kakabsat no ken uray pay kadagiti napalpalabas nga taw-tawon kakabsat aya nagkaroon iti sign iti init eclipse solar eclipse lunar eclipse
uray pay dagiti panagtinag kadagiti bitbituen kakabsat aya. Okay? Ken uray pay napipigsa nga bagbagyo kakabsat. No idi nga iket no signal number 1 simple nga todo lang pero no signal number 1 kuna agdandanag ti taon itatta kakabsat aya. Aglalo idi nga di ba hanggang signal number 4 laeng idi aya ngem bigla da dati nagbaling nga signal number 5 typhoon Lawin kakabsat aya. Tanyuan. Isu nga no umayen iti bagyo no agdandanagin iti tao. Increased fear kakabsat. Uray pa itatta no aggurigur iti tao itatta nakamamaken kakabsat aya. Tapay no aggurigur no daytay nangato ti gurigur nan mabuting nga mapanda ipa hospital kakabsat. Ta ija hospital nga kuna gamin pandemic kakabsat pandemic coronavirus no mapangka hospital sprayan da ka pa ya no nagadupay nga check up mo. Okay? So and even gapu iti daytoy nga pandemic nga mapaspasamak itatta kakabsat aya. The world is full of fear. Panagbuteng. Tauray pay gapu in lockdown dan kakabsat aya. Inserada uray pay dagiti paliparan awan iti umunig ken rumuar kakabsat aya. Unless dagiti special laeng kakabsat aya. Ngayon, daytoy iti mapaspasamak itatta. No? Don't you think, kakabsat, nga daytoy coronavirus, daytoy pandemic nga mapaspasamak itatta. Maysa nga panangriing daytoy niya po Dios kada tayo. Tapos iti kasta agsagana tayo. Tao umayen isuna iti maikadua. Sign number 2, increased fear. Check. Paspasamak da. Dagitoy, kakabsat. Sign number 3, increased contact with spirits. Anya ko na iti maud-uding aldaw umadado iti panag-interest da kadagiti iti spiritualism, no? Dagiti spirits kakabsataya. Iti 1 Timothy chapter 4 verse 1 kunay na now the Spirit is expressly says that in the latter times some will depart from the faith, giving heed to deceiving spirits and doctrines of demons. Kadagiti maud-uding aldaw adu ti sumina iti pamati nga anya dinggenda dagiti nya kunana depart from the faith and giving heed to deceiving spirits and doctrines of demons. Spiritism kakabsat iti maud-uding aldaw. They will consult kadagiti espiritu, no? Nitay kung kunana di nga ano tawag di dyan orasyon nga kahit da nga mang kasarita katungtong dagiti minminatay, no? Kahit anya pa'y tarami din da agatang dapay kakabsat ya. But kunana kakabsat iti Ecclesiastes 9 verse 5 dagiti natay awan iti ammuda. Now, numatay iti tao, numatay iti tao, dati nga bagi agsubli iti tapok, dadya angis, mapan kiniya po Diyos. Nothing more, nothing less. Awan, dagiti espiritu nga ko na, dagiti minminatay, ay nilolok dadya, nagpa kang angot na, ay niinang ko dadya, takararngi na, no nagpakita, dagiti minminatay. Saan nga dagiti minatay tayo, dagiti kakabsat. It is the working of the devil. No? Dayta iti trabaho, iti kabusor ni Satanas. Taapay, iti trabaho ni Satanas, kaya niya mga lilaw, kahit na tayong alilawin, kakabsat. No? So, sign number 3, increased contact with spirits. Check, kakabsat. Paspasamak da daytoy. Uray pa'y kadagiti mabuhi-buhi at itata, pinakatema da, spirits, magic, kakabsataya. Okay? Sign number 4, increased knowledge of the gospel of Jesus Christ. Panakaam mo, panagdakkel iti panakaam mo,
iti anya, iti naimbag adamag kini Kristo. Dahil pan nakaiwaragawag iti ebanghelyo. Niya po Diyos iti kakabsat ni Jesus inbagana no anya iti mapasamak iti modudi nga aldaw. Nga kuna nakakabsat niya in-predict ni Jesus about the temple of Jerusalem. Nga kuna na iti Matthew chapter 24 verse 6. See that you are not troubled, for all these things must come to pass, but the end is not yet. Nga dagitoy nga banbanag nga kunana ni Jesus idi daytoy nga patakder, daytoy nga templo mapukaw to, daytoy madadael to, not one stone will remain. Ngem kunana amin dagitoy mapasamak da, but it is not yet the end. Iti Jerusalem idi kakabsat iya ket nadadael AD 70, no? Katno nga in-predict day ni Jesus kakabsat iya, no? It was AD 30 kakabsat in predict day ni Jesus Christ. So 40 years sakbay nga madadael day Jerusalem ket anya inbagan day ni Jesus kakabsat. Iti Matthew chapter 24:14 kuha ko na, and this gospel ni Jesus inbagana ket daytoy ebanghelyo iti pagarian ti Dios, na ket may kasaba iti so amin adaga, iti so amin alubong akas saksi kadagiti so amin a nasyon ket umay iti panungpalan. And this gospel of the kingdom shall be preached into all the world, and shall the end come. Umay iti panungpalan. Ita kakabsatayan nagaliso iti pan nakaiwaragawag itata iti ebanghelyo. Da kami na nagagayem yo kakabsat ket awan iti gundawayen nga mapan kadagiti pagtaingan yo nga anya makaibingay iti ebanghelyo ti Dios iti naibag adamag ngem anya ti araramaten tayo itata isu iti internet so mabibuyayo itata daytoy ayaten nga kakabsat ket saan laing nga da kayo ti makabubuya uray pay kadagiti na dumaduma nga paset iti lubong nga maka-access kadaytoy nga evangelism, online evangelism mabubuya da daytoy, and they are being warned kadaytoy nga mapaspasa makakabsat ket umayton iti panungpalan through internet kakabsat, through media, no? Television uray pay kadagiti babasahin kakabsat aya radio amin daytoy may broadcast kakabsat about the gospel of Christ. So, sign number 4. Iti panagado, iti panakaamo, panagdakkel, iti panakaamo, maipapan, iti ebanghelyo ni Apo Dios. Check, kakabsat. Pasamak dadagituyen. And then sign number 5. No? May kalima nga senyales, we are living at the end of the Bible prophecies. Datayon agbibiyag iti maud-udi nga paset iti propesiya iti nasantuan nga Biblia. No malagipyo kakabsat iti first night na dito yung series tayo. May papan dahil tagtagain pasin dahil nagtagtagain pa. Dahil great image it is King Nebuchadnezzar. So ni King Nebuchadnezzar nagtagtagainip iti maysa nga imahe. Kaya nakita na ijayanti tagtagainip na maysa nga imahe nga iti ulo na ket gold. Okay, malagip pa dayay kakabsat. Okay, head of gold, breast and arms of silver, thighs of bronze, and then legs of iron, and dayjay dapan kakabsat katanya partly clay and iron. So mix dayjay kakabsat aya. Ket dayjay simboluan na kakabsat iti pagarian iti Babylonia, the head of gold. Ada kadi agar ari pa iti Babylonia itata awanen. Okay? Awanen. Sumaron no isu dayjay iti breast and arms of silver, which represented the kingdom of Medo-Persia. Agar ari kadi iti Medo-Persia itata awanen, nalpasen. And sumaron no isu iti thighs of bronze kakabsat ya dayjay lupo na nga bronze kakabsat katanya that represented the kingdom of Greece under Alexander the Great kakabsat agar ari kadi iti Greece itata awanen. Sumaron no isu iti legs of iron dahil landok iti saka na kakabsat ya ngem that represented the kingdom of Rome.
ket awmetenen hamot nga agar ari iti Rome itata kakabsat. Now, anati sumaruno iso dayjay feet of iron and clay. Nga dayjay dapan na nag-mix kakabsat. So it is a divided kingdom. Dagiti divided kingdoms iti mod-udi nga lubong kakabsat. Iti mod-udi nga history iti lubong tayo. Kahit kabilang tayo iti dayta kakabsat. Manipod idi nga naggibos iti Roma, ingana itatta kakabsat. Panagibos iti pagarian iti Roma, ken ingana itatta saklawin na daytoy kakabsat iti dapan, no? Nga mixed iron and clay daytoy kakabsat. Ngarod iti sumaruno nga pagarian asino isu dayjay bato nga representaran iti pagarian ni Apos nga isu ti mama kadayjayan ti dapan kakabsat. Ket dayjay nga bato dimmakkel ket isu iti nang nilaon nan iti buo nga lubong, and that represented the kingdom of Christ. Daytoy kakabsat ipakita na kada tayo that we are now living in the end of days. Ket iti sumaruno nga panakaipasdek iti nasayat nga pagarian isu iti pagarian ni Apo Dios. Itatta kakabsat ket anya agbibiyag tayo iti under the government, no? Divided pelaeng kakabsat nagkanya-kanya dati Republic of the Philippines, Republic of China, and so on and so forth na dumaduma nga nasyon kakabsat but although kahit da nga pagmaymaysain never dayto nga mapasamak under iti will iti tao, but only God can unify kakabsat iti lubong babaen iti panangipasdek na iti agnanayon a pagarian na. So we are living at the end of the Bible prophecies, that is check kakabsat. So no maamuan tayo dagitoy nga signs anya ti aramiden tayo, ipangag tayo dagitoy nga warning ket umasidig tayo kini Apo Dios. But the question is, kasano nga makapagsagana tayo iti dayta nga aldaw iti yaay iti Apo? Mabalin tayo kadi nga makapagsagana, mabalin tayo kadi nga maisalakan ni Apo Dios datayo nga managbasol. Takunan na iti Roma chapter 3:23. Amin ket nagbasol ket nagkurang da iti dayag iti Dios. Isalakan nga ta ni Apo Dios dagiti tattao nga managbasol. Isalakan na kakabsat no lakit di agbabawi ken aklunen ni Apo Dios akas mannugbot ken mangisalakan tayo. Takunen na iti Hebreo chapter 9 verse 28. Christ was offered once to bear the sins of many, to those who eagerly wait for Him who will appear a second time. Takunan na dito ay kakabsat ni Apo Dios umay isuna kada agsubli isuna para kadagijay agururay ken kuana iti maikadua nga daras kakabsat apart from sin for salvation. In paay ni Apo Dios iti pan nakaisalakan inikan na tayo ni Apo Dios iti anya maysa nga regalo. Iti pan nakaisalakan ket maysa daytoy nga regalo kada tayo. We have not earned it kakabsat hantayo nga inurnong detoy, no? When ada iti paset tayo detoy, but God gave it to us free. It is a free gift. Takuna na iti John chapter 3:16, takastala una iti panagayat ti Dios iti lubong ngainted na iti bugbugtong nga anak na, tas siya sinuman amamati ken kuana adda biag na nga agnanayon. Kapsat, sana mapukaw no diket adda biag na nga agnanayon. No masilig tayo kini Apo Dios, ket aklunin tayo isu na akas manubot ken mangisalakan tayo, ipaay na kakabsat iti pan nakaisalakan kada tayo. Iyapan na tayo to, itugot na tayo iti langit, ket saan na tayo nga baybayan nga madadael dito lubong kakabsat. Salvation is just like what? Daytay aglugan ka iti jet plane, wenno eroplano kakabsat ada dita iti pagluganan, ngem adda kami ditoy. It is your choice no sumrek ka agsakay ka iti dayta nga eroplano ket tumayab dalhin na ka iti lugar nga papanan, or agistay ka iti dayta nga ayan mo kakabsat. God cannot save you unless you come to Him
and accept Him as your personal Savior and Lord. Saan na ka maisalakan ni Apo Diyos, noan mo iso na nga embrace kakabsat. No saan ka nga sumrek iti dayta nga relasyon, panakipagrelasyon ken kuana. Iti Roma chapter 8 verses 1 to 4 kuana, there is therefore now no condemnation awan iti anya panaka condemn, no, to those who are in Christ Jesus, who do not walk according to the flesh but according to the Spirit. For the law of the Spirit of life in Christ Jesus has made me free from the law of sin and death. Iti nang waya-waya kada tayo kakabsataya, isu DJ biyag ni Kristo, DJ nga sakripisyo ni Kristo, isu timang waya-waya kada tayo manipod iti basol. For what the law could not do, in that it was weak through the flesh, God did by sending His own Son in the likeness of sinful flesh. On account of sin, He condemned sin in the flesh, that the righteous requirement of the law might be fulfilled in us who do not walk according to the flesh but according to the Spirit. In paay, kada ito nga teksto kausataya, in paay ni Apo Dios iti pan nakaisalakan kada tayo. Awan ti uray no ibagam nga agsingsing petak tapnon maisalakan na. You cannot be saved by your own works. Saan ka maisalakan babaen iti bukod mo nga araramid kakabsat. Kasapulan tayo ni Jesus nga agari iti panagbiag tayo tapno iti kasta umay iti pan nakaisalakan kada tayo. No iti maysa nga tao uray pay kasano iti naman nagbasol na no masidig ken ni Apo Dios. Ipaay ni Apo Dios iti pamakawan. Ket isalakan na kabsadaya. Kas kuna garud tatay no iti pan nakaisalakan ket nayarig iti dete isasakay mo yan ti eroplano aya. Ngano inton sumrek ka ijay, you are safe. No? Mabalin na ka nga idanon sa jay. Ngem no agbabawi ka ijay iti panang-accept mo kinayapos ket tumpuak ka manin kakabsataya manipod ijay anti eroplano natin mapasama, that is certain death kakabsat. So no pumanaw tayo kini Kristo umay iti pan nakadadael umay ni patay. Ngem no agtalen na ed tayo kini Apo Dios umay iti pan nakaisalakan kakabsat. Ni Satanas kayat na tayo nga dadaelen. San kayat ni Satanas nga maisalakan tayo kakabsat. So nga no iti daytoy nga gundaway no iti rinabing agbubuya ka iti daytoy malabit adto dagiti manggigam nga uyaw ken ka ngem araramatin dagiti ni Satanas kakabsat tapno iti kastakit dadaelen na ka tapno hammong ituloy iti agadal ken agdingig ka daytoy nga adal kakabsat. Han na kayat niya ni Satanas nga manggigam dagitoy. Kayat na ni Satanas nga madadael tayo kakabsat ya madadael ka. Madadael na kahit dayta ni Satanas kakabsat. Tapno dati kaduana nga mauram to kakabsat. No? Ngem kuna na iti Revelation chapter 12 verse 12, woe to the inhabitants of the earth and the sea, for the devil has come down to you. Imay iti jablo kada kayo kuna having great wrath. No? Ni Satanas ti kayat na kada tayo kakabsat di pan nakadadael. Having great wrath because he knows that he has but a short time. No? Kadagiti tattao itatta kakabsat na ikan iti warning. Nuan tayo nga ikan kano dayto nga warning. Umay iti pan nakadadael kakabsat. Iti Matthew chapter 19 verse 16 dayto ket maysa nga advice counsel dayto ni Apo Dios kadayjay yang rich yang ruler. Iti Matthew chapter 19 verse 16 kunana daytoy masidig dayjay maysa nga lalaki ket kunana good teacher Apo kunana manursuro anya ti aramidik tapnon matawid ko iti biag ngagnanayon. Kunana ni Jesus, if you want to enter into life, keep the commandments. No tarigagay mo iti sumrek iti biag tungpalem dagiti itilinteg kunana kakabsat. Tata daytoy nga lalaki simungbat ken ni Kristo kunana amin dagitoy Apo ket nasurot kon naramid kon manipod pay iti kin agtutubok kunana. Anya pay nga iti kurang ko. No? Anya pay nga tati kurang. Amuyo kakabsat aya
if we follow still the Ten Commandments, kakabsat, and hantayo met bigbigan niya po Diyos, itibiyag tayo, kurang pa dayay. Na? Kakabsat, kasapulan nga, aklunin tayo niya po Diyos, iti panagbiag tayo. Kaya't dayjay panangaklon tayo, relasyon tayo, makita dayjay iti panagtulnog tayo, iti sangapulo nga bilin. Kaya't anya ti kunana kakabsat, iti Matthew chapter 19 verse 21, sumbat ni Jesus kin dayjay nga lalaki, simungbat ni Jesus kinunana, if you want to be perfect, go sell what you have. Inka ilakom dagiti anyaman nga dakin ka, kaya't mangted ka, ibingay mo, mangted ka kadagiti nakurapay, no? And you will have treasure in heaven, and come, follow me. Nga mamuyo kakabsat iya, pimanaw dayjay nga lalaki, nga naladingit ti puso na, taapay, han na kaya, nga ibatan iti kinabaknang, i-share kakabsat, nga isukat na dayjay, iti panakaisalakan na. Naisalakan ko madayjayin, kabsat ko. Nulaing binigbigdan niya po Diyos. Kakabsat, may isang saludsod. Adda ka di dagiti banaghan tayo kayang ibatan iti panagbiag tayo. Hantayo nga, kayat nga, maisukat dayjay, gapo iti panakaisalakan tayo. No? Adda pa lang dagiting ingungutin tayo, nga basol kakabsat. Hantayo kayat nga ibatan. Ngayam adagtan, kunan niya po Diyos, anak ko, dahito iti panakaisalakan. Ibatan dagita ket shakti suruten. It is 2 Peter chapter 3 verses 10 to 12. Ken iti 14. But the day of the Lord will come as a thief in the night, in which the heaven will pass away with great noise, and the elements will melt with fervent heat. Both the earth and the works that are in it will be burned up. Therefore, since all these things will be dissolved, amin dagitoy ket mapukaw ko na what manner of persons ought you to be in holy conduct and godliness, looking for the hastening, the coming of the day of God. Therefore, beloved, looking forward to these things, be diligent and be diligent to be found by Him in peace, without spot and blameless. Ayaten nga kakabsat, asidigan nga umay niya po Diyos, anya nga ipaitirami din tayo. Na? Agtultuloy tayo kadi, kadagiti aramid iti lubong, tayo iti lubong mapukaw, mauram to dahito kakabsat. Nagrigat mo't nga niya, agbalin tayo nga pagsungrod. Na? Into no mauram iti lubong, nasaysayahat nga, mapantayin to amin ijay langit kakabsat. Niya po Diyos, He is inviting us once more. Nga niya, umasidig, ikumit tayo, itibiyag tayo kenkwana. Take heed of those signs, kakabsataya, dagiti warnings nga inted niya po Diyos kada tayo. Hantayo nga pagduduaan iti panakaisalakan niya po Diyos. Let us be like that little child, kakabsat ni Tili during that time. Nga diningig na, dayjay warning, dagiti signs nga inted iti teacher na. Kaya idi nakita na ni Tili na, nga dagiti iti sign may papan iti umay iti tsunami. Nagtaray iso na ket winarningan na met ni inang na winarningan na met dagiti tattao sa Jai Beach idi kakabsat. And so what happened? Nothing, no one of them perished kakabsat. Ita nangigan tayo iti daytoy nga adal tang rabii, dagiti warnings that Jesus is coming very very soon. But the choice regarding the end of the world is yours. Iti panagpili kakabsat aya, iti decision ket adda kada tayo. Now, idi matlaeng nga tawen kakabsat aya, 2004, December 26, same day, December 26, 2004, ijay Sri Lanka, adda ti maysa nga lalaki kakabsat, nga maturog. Adda iti kubo na kakabsat ay asidig yan ti beach kakabsat, asidig iti shore. Then what happened? Imay iti karuba na ket kunana agreeing ka da adda iti umay nga tsunami, no? Amuyo ti bagana dati nga lalaki kunana handa man nga isturboen napuyat nak makay kumaturog kunana kakabsat.
San nang inkan ka no? Kaya dagijay nang warning kan kuha na nagtataraydan pimanaw da kakabsat. They look for a safe place. And what happened to them? Dagijay nga pimanaw kakabsat ket na isalakan da while dayjay may isang lalaki kakabsat aya. Nga adajay haana nga inkan kano dayjay nga warning. What happened to them? To that person? Natay kakabsat. Dayjay balay na, it was swept away kakabsat by waves. Itatta kakabsat, saludsuden kayo man. No may iti warning kada tayo, anya iti aramiden tayo. Patsen tayo kadidayjay, wenuhan tayo nga ikan kano. Inteden ni Apo Dios kakabsat, dagiti pagilasinan na. If you read your Bible, iti Matthew chapter 24, amin dagitoy kakabsat nga mapaspasama kada tayo, ibagana asidigen ni Apo Dios. Narod no asidigen ni Apo Dios, agsagana tayo, ikumit tayo, itibiyag tayo ken kuana, aklonin tayo ni Apo Dios akas manubot ken mansalakan tayo. Ni Apo Dios iti mangbendisyon, iti tunggal maysa kada tayo, iti daytoy nga rabi. Agdumog tayo, nintay pa nagkarara. Manakabalin ken night nga Dios, amami nga dakat sa dilangit. Iti daytoy Apo nga oras Apo ti rabi. Masidig kami ken ka, gyaman kami kadaytoy Apo nga saom o Dios ito yung adal, iti daytoy nga rabi. Dawaten mi o Dios nga dagitoy income na nangigan na amuan nga balakad mo, warning mo o Dios. Ket ipangag mi dagitoy ket agsagana kami. Iti may kadua nga panagparang mo. Sikat Apo iti aklonan mi. Adtoy Apo yasdig ko dagiti ayaten nga kakabsat kadagiti anak mo nga dumdumngeg pagbibuya iti daytoy Apo nga oras o Dios. Sika Apo ti mangbensyon kadakwada agtrabaho sa babalegi iti panagbiagda ket ag-decide da o Dios nga aklunin da kakas manubot ket mangisalakan da. Anyaman nga nakita nga nakuran kay basulan mi pakawanen na kami dagiti iti dawaten mi iti nga Jesus. Amen. Napag-isip-isip mo na ba ang buhay mo? Kung bakit ka inilagay sa mundong ito? Kung saan ka nang galing? Kung saan ang patutunguhan? May dahilan kahit di mo ito alam. Ano kaya ang iyong gagawin? Ipagpatuloy mo pa kaya ang iyong mga gawain? Kung magbabago ka, ay simulan mo na ngayon. Tutulungan ka ng Panginoon. Lumapit sa Kanya, ibigay mo ang sarili, puso't kaluluwa. Huwag nang maghintay pa, ngayon mo ito gawin. Sapagkat di mo batid kung anong dalan ng bukas para sa'yo. Kaya tihandog mo na ngayon sa Kanya ang buhay mo. Buhay natin ay pansamantala. Isang saglit ika'y buhay, tapos wala ka na. Kaya't ngayon ang panahon, harapin ang katotohanan. Diyos lamang ang may buhay na walang hanggan. Lumapit
Lumapit sa Kanya, ibigay buong sarili, puso't kaluluwa. Huwag nang maghintay pa, ngayon mo ito gawin, sapagkat di mo batid kung anong dala ng bukas para sa'yo. Kaya't ihandog mo na ngayon sa Kanya ang buhay mo. Huwag nang magduda pa, ngayon ay gawin mo na. Lumapit sa Kanya, ibigay buong sarili, puso't kaluluwa. Huwag nang maghintay pa, ngayon mo ito gawin, sapagkat di mo batid kung anong dala ng bukas para sa'yo. Kaya't ihandog mo na ngayon sa Kanya ang buhay mo. Kaya't ihandog mo na ngayon sa Kanya